Tangoganizani chakudya chimene timadya tsiku ndi tsiku imene ili nsima panopa ndichodula kwambiri mwinanso kumaposa mpunga and iyi ndi staple food yathu. Why is our staple food so expensive right now? Tamveserani kwa 2 minutes yokha. The first thing ndiyo kuti Malawi timapanga over rely on maize, of which almost every meal tikudya chani, tikudya nsima and chimanga chimenechi it's entirely our staple food. Tilibe ma staple food awiri. So monoculture kumene kuli kulima chimanga chokhachi kupanga create vulnerability. Season imodzi imene imakhala yoyipa ikumapangira to affect china chilichonse komanso ikumapanga affect wina aliyense. Chinthu chachiwiri, and pamene production ya chimanga yatsika palibe buffer crop ina iliyonse kuti ipange soften the problem. Buffer crop ntanthauza chimene chingathe kutilandira pamene chimanga chavuta kapena chinangwa chani chifukwa chinangwa tikuchilimanso mochepa zasiyana ndi anzathu a chigawo cha kumpoto kwa chigawo cha pakati kumene amadya mwina nsima ya kondole ayindika buffer crop kawo kamene koko. So chinthu chachiwiri, it's a climate shock and environmental risk. Kusintha kwa nyengo, erratic rains, ma cyclone, ma drought zapanga devastate maize production. Ndipereke chitsanzo cha cyclone Freddy amene kumwera kwathu kuno kwa dziko la Malawi anaononga mahektala achimanga. Sono tikunena kuti Malawi it's an agricultural rain dependent. Timadalira ulimi wa mvula, sitipanga ulimi wa nthirira wina lonse tupange stabilize production. So each environmental shock kapena mvula ikangovuta pang'ono, hello imapanga supply reduction and driving mitengo ija kuti ikwere mmwamba. And chinthu chachitatu ndi ma economic pressures. Tikudziwa kuti inflation, depreciation ya currency yathu imene timachi devaluation and high input cost ya zinthu zimene zizi ngati fertilizer, mbewu ya chimangayi zikupangisa kuti zinthu zikhale zovuta. And mukudziwa kuti fertilizer timatenga kutali kwenikweni kuti afike Malawi muno akufunika ndalama zakunja, ndi ndalama zakunja tilibe tipange bwa muziwa kuti timalipira ndife anthu ogula chimangacha. And chinthu chachifolo ndi ma market dynamics and holdings. Mavenda mukutichita nkhanza a Malawi kwambiri mukusunga chimanga zimene zikubweretsa market psychology yokuti anthu akungogulirapo zinthu mwachangu zimene zimakweza chimangacho ngakhale chimanga chilipo. And ma regional demand kupanga export, timafuna kuti tikonze economy yathu kupanga export, ndi kupanga export staple food zimene zikupanga so affect. Ndi pena pali ponse mmene mukutionerapo chonde zimveni ni ndolo tapanga video yofotokoza bwinobwino izi zipita ku YouTube kapena ku TikTok mukayipeza.